Inggih, Ratu Ida Dané para pangrenga sinareng sami. Né mangkin wénten sané jaga pacang critayang titiang. Manut ring indik daging carita puniki. Oh iya, wénten siwek sané jaga pacang titiang critayang. Wantah Ida Sang Maraga Parahyangan. Kawéntenan linggih Ida Sang Maraga Parahyangan. Wantah Ida jumenek malungguh irika ring Siwaloka. Betara Siwa. Makonami. Nanging ampura ugi mangda nénten titiang kakeningin cakra bau, riantuk purun titiang maosang Ida Sang Maraga Parahyangan, Ida wantah mabisika Ida Betara Siwa. Abet ayat nyoba rabi. Ih, nglantur mangkin uningayang titiang. Kawéntenan Ida Sang Hyang Siwa, gumantin Ida jaga pacang nyoba punika indik rabin Ida. Betari Uma. Neka pungkur. Duaning rabin Ida Betara Siwa, uya juwénten siwa. Wantah Ida mapuspata Ida Déwi Uma. Né mangkin pikayunan Ida Sang Hyang Siwa nyugjugin rabin Ida sapunapi parilaksanan kapungkuran. Kacoba olih Ida. Pangayunan Ida Batara Siwa ring rabin Ida. Jaga pacang nyugjugin nyubuh parilaksanan rabin Ida kapungkur kangsa. Baktin amba. Ida Batari. Déwa Ratu Agung, yéning manut raris ring tatujon pikayunan Ida Batara Siwa, nyugjugin rabin Idané, sapunapi indik daging parilaksana kapungkurukan, napi jati-jati madasar antuk bakti majeng ring iraga. Sampun niku ambek Ida. Betara Siwa. Kang semak ning nata ing alana detri loka sarana. Né mangkin raris Ida Batara Siwané nglanturang raris indik paridabdab Idané, nyugjugin rabin Ida, napi jati-jati satia majeng ring iraga. Kajap Ida Batara Siwa. Inggih, mangkin lanturang titiang raris maosang pidabdab Ida Batara Siwa. Dipamrama ngeka budi. Wantah irika raris ring pamreman Ida Batara Siwa ngentikang indik daging naya winaya. Mapi, mapi. Saking Ih, Déwa Ratu Agung, dadiannya teka jeg pangus pisan raris pidabdab Ida Batara Siwa. Irika ring pamreman Idané, mapi-mapi raris Ida sungkan rahat. Raris matur ring Batari. Kandugi duk punika Ida Batara Siwa. Ledang raris Ida ngaruntuhang pawecana majeng ring rabin Ida, Ida Batari Uma. Pangucapin Majeng ring arin Ida, Ida Betari Uma ping Déwa Ratu Agung. Dadiannya teka jeg sarah pisan. Né mangkin pangandikan Ida. Mapinara. Dadi bangun. Ing kalih kriya nayan Ida Betara Siwa, majeng ring rabin Idané, mapi-mapi nénten mrasidayang antuk Ida matanggi. Duh adi Betari Uma. Dahating pelapan pisan runtuh pawecanan Ida Betara Siwa, majeng ring rabin Ida sapuniki. Uduh, adi, adi, adi beli I Déwa Betari Uma. Tulung déwék beli adi. Nglantur runtuh pawecanan Idané. Jeg teka ngangsekang Ida maosang. Uduh adi, adi, adi beli Betari. Di tambengan buka jani beli, tulung tekéning ragan Déwa. Beli nadak ni sakit keras. Dong apa mirip sané ngranayang beli? Sakit buka kéné, rasa sing nyidang anaké buka beli bangun. Né jani beli ngidih tulung tekéning ragan Déwa. Betari Uma. Aris ngucap. Riwauné reké puput kadi asapunika. Pawecanan Ida Betara Siwa, né mangkin kandugi nyawis raris rabin Ida Betari Uma. Nuli Ida matur bakti. Duaning wénten runtuh pawecanan rakan Ida Betara Siwa. Né mangkin raris saring Ida Betari Uma, Ida matur. Inggih, pidaging nawang, nawang titiang. Singgih Ratu nawang pisan. Majalaran antuk bakti, Majalaran antuk satia Ida Betari Uma né mangkin matur. Inggih, pidargin nawak titiang Gusti Paduka Betara. Sapunika atur Ida. Apa anggon mangobati. Nanging ampura pisan titiang beli. Nambet titiang puniki kalintang. Duaning beli puniki katiben antuk sungkan. Napi anggén titiang puniki nambanin anggan beli? Wiréh titiang nara uning. Samaliha anggan beli sampun uning ring déwék titiangé puniki kalintang tambet nista. Ten uning raris titiang napi anggén tambun. Ledangan, ledangan mangkin. Nikayang, nikayang ring déwék titiang beli. Apang tuara salahku. Sapunika taler mangda nénten kadi sesonggan puniki. Gencangan tindak kuangan daya. Mangkin ledangan, mangkin suécané ring déwék titiang. Tuh. Tamba napi anggén titiang puniki? Ring dija dados titiang mangkin ngrereh beli? Déning titiang mawak muda. Sakadi atur titiang sané wau, titiang puniki sangkaning kaliwat tuna tambet titiang. Ledangan, ledangan mangkin anggan beli. Nikayang, nikayang ring déwék titiang. Titiang takut nemu sisih. Kasujatian déwék titiangé marasa raris titiang jejeh takut. Dipit pradé dados iwang titiang antuk ngalakana. Sampun niku kocap Ida Betari Uma. Inggih, wantah sakadi asapunika kaledangan raris. Pawecanan Ida Betari Uma ajeng ring rakaning Ida Betara Siwa.